Анастасия Тутаевалэн киосаз дышетскон сумкаез сяна чемодан. Отын арган. Настя али уй но нунал крезьгуро инструментэн шудыны дышетске. Быгатонлыкъёссэ финн-угор студентъёс пӧлын радъям ӵошатсконын возьматоз. Настя арганэз 10 ар киязы кутылэ ни вал. Ӵошатскон понна выльысь тодаз ваёно луиз арган гуръёсты. Чиньыосыз зӥбылон кнопкаосты сурало ке но, юрттӥсез вань. Творчествоя люкетын учкисьёсты паймытыны Саша Морозов юрттоз. Со азьло пичи дыръяз ик шудэ ке вылэм ини арганэн, то солы со сётӥське капчиен, и со тырше вот прям и настойчиво прям, и дораз но, и соседъёсызлы но мешает со, и зол сётэ, дораз но, пе, весь шудыса кылле. Даже одӥг пол этот соседэз лыктэм, 12 час нуим, пе, кыӵе быдэн гинэ, пе, шудыса пукисько, шуо, и этот лыктэм, пе, кляп, пе, кин сыӵе гармонисты вань со, тӥни вот пуке вылэм шудыса. «Мисс студенчества Финно-Угрии» ӵошатскон кылем арын Марий Элын ортчиз. Отын вормисе потӥз удмурт нылаш Алина Антонова. Ӵапак солы луыса ик туэ Удмуртия пумита финн-угор чеберайёсты. Настялы ӵошатсконэ пыриськыны но Алина дэмлаз. Малы сое дэмлай, солы вазиськи, сое кури татчы пыриськыны, малы ке шуоно мон солы туж оскисько, мон сое тодӥсько, и мон малпасько, солэн одно ик пӧрмоз та конкурсэз басьтыны, киултыны. «Мисс студенчества Финно-Угрии» чебер гинэ кулэ ӧвӧл луыны, со кулэ луыны зэмзэ но кибашлы. Настя чебер но, визьмо но, котыр ласянь усто нылаш, удмурт кылосбуръя факультетын дышетске. Кылем арын «Чеберай» элькун ӵошатсконын вормись луиз. Соку вожвылъяськонэ пыриськемез таяз но юрттоз. «Чеберай» ведь со мукетгес ӧжыт вал, со удмуртъёс куспын гинэ ортчиз, нош таез калык куспо ужрад луэ ни, соин ик мынам тулкымъяськонэ бадӟымгес луэ. Малы ке шуоно, ну, конечно, со юрттӥз. Али мон валаськогес, кызьы сцена вылын возьыны астэ, кыӵе, ну, чеберлыкез шӧдыны кызьы быгатоно. Али Настя вите тӥлесьтыд но юрттэмдэс. Интернетын, ВКонтакте сайтын со понна куарадэс сётыны быгатоды. Нош кин луоз финн-угор чеберай, тодмо луоз 25-тӥ оштолэзе. Анатолий Добряков, Вероника Ваулина, Юрий Зеленький, «Мынам Удмуртие» телеканал.